Компани Владгортранс-ы фӕзынд фараст ног автобусы. Лӕггад кӕндзысты скъоладзаутӕн Дзӕуджыхъӕуы дӕрддзӕф районтӕй ӕмӕ хӕстӕг хъӕутӕ ӕмӕ поселоктӕй. Хӕццӕ сӕ кӕндзысты скъолатӕм ӕмӕ фӕстӕмӕ сӕ хӕдзӕрттӕм. Ног автобустӕ дзуапп дӕттынц ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн, ифтонг сты системӕ ГЛОНАСС-ӕй, тахографтӕй, ис дзы ӕдасдзинады рӕттӕ. Алы хӕдтулгӕйы дӕр ис дыууӕ зынгхуыссынгӕнӕн гарзы, хъӕугӕ хостӕ. Автобусты ис 30 бынаты, хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕ райдайдзысты пайда кӕнын. Самал сӕ кодтой республикӕйы хицауады уӕлӕмхасӕн фонды фӕрӕзтӕй. Фараст автобусы райстам, ӕмӕ сӕ ласӕм скъолайы скъоламӕ сывӕллӕтты. Уӕлӕ дард хъӕутӕй чи и, дард чи цӕуы, уӕлӕ Балтатӕ, Ларсы, Редантӕ, уырдыгӕй сӕ ласӕм скъоламӕ. Мӕнӕ абон фыццаг бон рацӕудзысты. Рагӕй хъуыды кодтой, сӕ къухы не фтыди мӕнӕ именно ахӕм автобустӕ райсын. Ацы автобусы цӕуы 10 ӕмӕ 20 сывӕллоны иу ластӕн, ахӕмтӕ нӕм фыццаг хатт и.